Ña mashigu, allipachami kan. Shinaka ashaguta mashi Paul, mashi Nancywan rimaychi. Ok. Puchukay hunkaypi imata rurarkanki? Imata rurarkani mashi Paul? Buenos días, lo más importante. Ñucaca ñucaca icha yachajuy kani. Icha yachajuy kan. Icha yachajuy kan. Kikinka. Cualquier cosa. Kani. Ricardo, porque lo hice en el pasado ya. Ricardo. Ricardo, ok. Ñuka samar pampa kunapi punllachu. Mashi, esa palabra no me la sé. Punlla. Kupa rikarni. Puñunkapakmi rirkani. Ari? Oh, ok. Punlla kapi rikarni. Bien, bien. Oh, este, fotota en wasipi. Puse una foto en el, para que, una, es un parque, como son todos los parques, pero eso es lo que uno hace aquí. Ah, chaypi puñunkapa, chaypi puñurkanki mashi Nancy. Samana pampapi puñurkanki. Samana pampapi puñurkanki. Ese es más. Ese es un parque aquí. Samana. Imata Samana Pamba shutimi kan. Shutimi kan. Oh, Shutimi es kan. que, Mount. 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 Es un mount de montaña, como montaña, mount. Se llama así, mount.